Una tragèdia ismenticada pro sessant'annos, battoschentamiza italianos residentes in Istria, Dalmàtzia e Fiume, custrintos a lassare totu pro fughire a sa pulitzia ètnica de sos partigianos comunistas de Tito, dae su millenovichentosbarantatres a su millenovichentosbarantachimbe e a pustis dae s'Istadu jugoslavu in pessu acabada sa gherra. Sunt istadas mortas a manera bàrbara in sas fòibas mizas e mizas de pessones de cada edade, ghetadas bivas a intro de custas ispèntumas càrsicas petzi ca fin italianas e duncas fascistas. In su duamizaebator, chin sa leze novantaduos chi at istituiu sa Die de s'Ammentu, su deche de frevàriu, an rimediau a su mudore supra su disterru de istrianos, dàlmatas e fiumanos dae sas terras issoro. Oje su Liceo de sas Iscièntzias Umanas e Musicale Bustianu Satta at ammentau cust'istòria in s'àmbitu de su progetu Eredità del Novecento. A contare de sa tragèdia de sas fòibas e de su disterru de sos italianos est istada Marisa Brugna, custrinta a ses annos chin sa famìllia sua a lassare sa bidda sua, Orsera, pro andare a primu a sos campos pròfugos e a pustis a Fertìlia, in Sardigna. Insegnante in pensione, at detzisu de diventare distimonza de s'èsodo contende sa vida sua in su libru La memoria negata. Sa professoressa Martina Careddu at coordinadu s'addòbiu. Gianluca Scroccu, chircadore de Istòria Contemporànea de s'Universidade de Casteddu, at fatu s'incuadramentu istòricu, dae sa Prima Gherra Mondiale a sas polìticas de su regime fascista pro italianizare a mala boza sas populatziones islavas a sa pulitzia ètnica contra sos italianos. Nobas bonas pro chie tràvicat a pede o in màchina in carrera Roma, in Nùgoro. S'amministratzione comunale at apaltadu a una dita de Gavoi sos traballos pro acontzare su pamentu, ube dae duos meses in tretos meda bi sun sas transennas pro non fagher colare sos mezos supra sos lastrones de granitu moghe moghe. Su cumandu de sa Politzia Munitzipale at fatu un'ordinàntzia pro tancare a su tràficu carrera Roma e un'àtera paja de bias a fùrriu pro sa securesa de sos operajos fintzas a cando non nch'an a acabare sos traballos. Cussu in carrera Roma fit un'interventu chi non si podiat prus trantzire, ca in su tretu dae s'Eliseo a sa Provìncia una bintina de lastrones sun sartiados e si podiat trabicare petzi in unu treticheddu de sa carregiada. Ma àteros tretos puru an bisonzu de una manutentzione istraordinària pro evitare chi su granitu sàrtiet e cajonet àteros problemas in unu caminu traficadu meda, mescamente cando su cursu est tancadu pro sa ZTL. Custu manzanu in Ulìana, tres bandios carotados e armados de fusile ant firmadu e irrobbadu unu furgone portavalores gàrrigu de tabacu, chi fit andende a fàghere una cunsigna a un'istancu de sa bidda. In pessu dadu s'allarme, a su locu sun suprios sos carabineris de s'istatzione de Ulìana e de su Cumandu Provinciale de Nùgoro. Cunforma a sos primos acertamentos, sos bandios an ghetadu fumògenos in mesu 'e su caminu pro disorientare sas màchinas chi in cussu mamentu fin trabicande. A pustis de aer ligadu s'autista de su furgone e garrigadu una bintina de iscàtulas de tabacos a unu furgoneddu issoro, si che sun fughidos sena lassare trata. Sos carabineris an fatu sos rilievos e deretu an cumintzadu sa chirca de sos tres bandios. In duos annos at àpidu chentas dies de permissu pro maladia, ma su dipendente pùblicu non nd'aiat bisonzu ca cando non fit traballende faghiat sa guida turìstica in Costa Ismeralda. A lu cassare, custu dipendente pùblicu de s'ufìssiu ENAC de Terranova, s'Ente Natzionale Aviatzione Civile, Sun istados su grupu de sa Guàrdia de Finàntzia de Terranova e de su Cumandu Provinciale de Tàtari in s'àmbitu de un'operatzione de cuntrastu a sos reatos contra a sa pùblica amministratzione. A s'òmine l'ant denuntziadu a sa Procura de sa Repùblica de Tèmpiu pro trufa a dannu de s'Istadu. A pònnere s'issudda a sa finàntzia est istada sa publicidade chi s'òmine faghiat in internet de s'atividade de guida turìstica, Bìsita a zassos archeològicos, escursiones in canoa, trekking, ziros enogastronòmicos, festas. Chin mezos de trasportu de cada zenia, adatos a cada butzaca. Sos militares, chin sa collaboratzione de s'Enac de Terranova, an sichiu e filmau sa guida turìstica ponende a cunfrontu sas essias chin sas dies de maladia. In sos ùrtimos duos annos su funtzionàriu mancabat dae traballu pròpiu in sos meses de maju e de dae maju a agustu in s'ìnteri de s'istajone turìstica, incassende in su perìodu compudadu belle bintichimbemiza euro. Est de una paja 'e meses chi s'essia de sa galleria de Mughina in Nùgoro in su tretu chi andat cara a Oliana e Orgòsolo b'est una pèrdia de abba, unu traghinu semper a una tèmpera chi chin s'abba de sas ùrtimas dies est prus furiosu e curret su caminu. In prus de totu s'abba ispèrdia, semus faeddende de meses, in custas dies de fritu b'est su perìculu puru chi astaghet e chi chie est essinde dae sa galleria non resessat a poderare su mezu e facat incidente. A sa redatzione nos est arribbada prus de una sinzalassione de custa situatzione metzana. Nois ziramus custos abisos a sas autoridades cumpetentes pro acontzare cantu prima su guastu a sa cunduta, siat pro evitare s'isprecu de abba, siat pro evitare incidentes e dannos prus graves a sas pessones. S'assessoradu regionale a sos Afares Generales dat a ischire chi, chin s'intrada de sos ùrtimos deche traballadores a su Parcu Geomineràriu Istòricu Ambientale de sa Sardigna, acabat oje su percursu aviadu dae sa Regione, chin su contributu de totu sos suzetos chi ant partetzipadu a sa mesa de parternariadu pro torrare a impreare totu sos traballadores de su bacinu ex ATI Ifras. Sa situatzione de sos deche traballadores l'an esaminada in sas dies coladas in s'ìnteri de un'addòbiu in sa sede de sa Provìncia de Nùgoro. In s'ìnteri, s'oto de frevàrgiu, in Casteddu, in sa sala riuniones de su Palatu de sa Regione an a sutascrìvere duas intesas. S'acordu chi definit sos aspetos operativos chi pertocan sas misuras in favore de su personale ex ATI Ifras pro s'atuatzione de sa leze trintabatoro de su duamizesèichi e su protocollo chin sos obietivos generales, sos àmbitos de operatividade e su sistema de guvernu de unu pianu de isvilupu istratègicu pro su rilànciu de su territòriu de su parcu geomineràriu. A s'addòbiu de s'oto an a partetzipare sos rapresentantes de s'assessoradu e de sas istruturas regionales, de sas organizatziones sindacales, de sos comunes e de sos entes chi an contribuidu a arribare a custu resurtadu. Un'apellu a sa cumpannia aèrea chi galu no at sutascritu sa pròroga de sa conventzione pro sa continuidade aèrea dae prima die a su sèichi de aprile, dadu chi sa nova at a intrare in vigèntzia dae su dechesete e chi l'at a gestire Alitalia, binchidora de su bandu nou. A lu fàghere est istadu Carlo Careddu, assessore regionale a sos trasportos, isperande in su sensu de responsabilidade de sa dirigèntzia de Air Italy pro non fàghere pacare a sa polìtica sa mancada assignatzione de sas rotas in su bandu nou. Careddu at ammentadu puru chi sas règulas permitint a Air Italy de atzetare a su mancu pro un'annu sos òneres de servìtziu pùblicu chentza peruna cumpensatzione econòmica. Sos sindacados puru sunt de su matessi parre de sa Regione e sunt prontos a gherrare peri sos operadores turìsticos, cumintzende dae Federalberghi. Air Italy, at nau Paolo Manca, presidente regionale de s'assòtziu, est cajonande unu dannu econòmicu e sociale a sos operadores turìsticos, chi ant bisonzu de ischire deretu si podent prenotare pro sos clientes issoro sos bolos pro Milano Linate, Roma Fiumicino dae s'aeroportu Costa Smeralda. In s'ìnteri in Terranova oje ant fatu s'assemblea de sos traballadores de sa cumpannia pro addobiare su capu de sas operatziones Rossen Dimitrov e faeddare de su benidore de sa cumpannia in Sardigna, a pustis chi at pèrdiu su bandu pro sa continuidade aèrea. Chin sa gara de cursa campestre sunu cumintzados oje in su campu iscola de Prata Veneto sos jocos de sa zoventude pro s'annu iscolàsticu duamiza e decheoto duamiza e dechenobe. An a partetzipare partios pro edade e sessu batoschentostrinta pitzinnos de sas iscolas mèdias de sa provìncia de Nùgoro. Custa est sa prima de mera de medas garas chi intran in unu programma de atividade isportiva agonìstica promòviu dae s'Ufìssiu Iscolàsticu Provinciale, coordinadu dae Mauro Marras, responsàbile provinciale de Educatzione Fìsica. Sunt istados belle chentu sos atletas chi ant partetzipadu a una cursa traballosa chi, mòghia dae su terrinu de jocu, lis at fatu fàghere unos cantos ziros a inghìriu de s'impiantu isportivu cunforma a sas categorias de apartenèntzia. In tribuna docentes, genitores, istudentes pro bìere sa prima gara de s'annu. Sos jocos de sa zoventude serbint a ammentare s'importàntzia de s'isport in sa crèschida fìsica e intelletiva de sos zòvanos. In sos ùrtimos annos in Itàlia s'est moghende carchi cosa, fintzas si sa pràtica isportiva in sos programmas iscolàsticos abarrat semper in unu cuzone pro cajones diferentes, cumintzende dae sa mancàntzia de istruturas e su prus de sas bortas est in manos de sa bona volontade de sos docentes. B'an a èssere peri sos traballos de bonìfica e rigeneratzione urbana de s'àrea Arsenale Militare e àrea militare contigua Molo Carbone in s'ìsula de sa Madalena, pro sos cales sa Regione est su suzetu atuadore cunforma a su chi b'at iscritu in su decretu de sa Presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros pro mèdiu de sa sotziedade sua Opere e Infrastrutture della Sardegna srl. Eris sa Giunta at aprovadu sa conventzione cuadru chi règulat sa relatzione intre sa sotziedade partetzipada e sa Regione, ue s'acatat un'elencu de sos interventos istratègicos sejados pro sos primos tres annos de atividade, sa conventzione difatis iscadit su trintunu de Nadale de su duamizebintunu. Su pianu industriale de sa sotziedade depet àere a fundamentu su programma triennale de sos interventos sejados dae sa Giunta intre sas òperas pùblicas de rilevàntzia istratègicas o urgente, de cumpetèntzia o interesse regionale. In prus de sa Madalena sunt prevìdios interventos pro sa ciclovia de sa Sardigna, in intro de su sistema natzionale de sas ciclovias turìsticas, adeguamentu de su ponte ex istrada istatale chentubintichimbe Muravera Villaputzu, interventos in su ponte de Oloè, interventos in su Rivu Pasada, portos commerciales de Calasetta, Carloforte e Sant'Antioco. In sa chistione de sa tancada antitzipada de sas centrales elètricas a carbone, sa Regione at impugnadu in su TAR su decretu de su diretore generale pro sas valutatziones e sas autorizatziones ambientales de su Ministeru de s'Ambiente, chin su cale si dat su via lìbera a ch'eliminare a manera graduale su carbone pro sa produtzione de energia termoelètrica dande tempus fintzas a su trintunu de Nadale de su duamizebintichimbe. S'impugnativa l'at detzisa sa Giunta Pigliaru chi at aprovadu una delìbera. Sa Regione dat a ischire chi est impinnada a arribbare a che bocare de su totu su carbone, ma custa essia antitzipada cajonat problemas a sa gestione in securesa de sa rete e de totu su sistema energèticu sardu. Su provedimentu ministeriale, chi che diat fagher tancare sas centrales de Portovesme e Fiume Santo, chentza crarire ite b'at a èssere a su postu issoro, in prus de èssere illezìtimu, diat cajonare efetos negativos pro sa securesa de su sistema energèticu regionale e pro totu s'economia sarda. Impugnende su decretu de su Ministeru, sa Regione sutalìniat chi in su provedimentu b'at cosas chi non torran e mescamente mancan sos investimentos e sos interventos istruturales alternativos chi sun netzessàrios pro ch'essire dae su de su totu dae su carbone in su duamizebintichimbe. Difatis non si podet arribbare a decarbonizare chentza previdire investimentos pro fàghere una connessione elètrica nova chin su restu de s'Itàlia e una capatzidade de impreare su gas pro produire energia chi at bisonzu de impiantos de rigassificatzione rifornios dae depòsitos de gas naturale iscallau. S'incras de s'assemblea de sos traballadores de Air Italy, presente su dirigente Ross Dimitrov, sos sindacados Filt CGIL, Fit Cisl, Uil Trasporti, UGL Trasporto Aereo e Anpav pedin a sa cumpagnia aèrea de mustrare chin sos fatos de àere in cussideru sa base olbiesa e de chèrrere rilanciare su vetore. Ma s'addòbiu chin Dimitrov no at incorazadu sos sindacados e sos traballadores supra su benidore de s'azienda, chi at pèrdidu su bandu supra sa continuidade aèrea dae sa Sardigna a sos aeroportos de Roma Fiumicino e Milano Linate e chi pro como at presentadu ricursu contra a s'assignatzione a Alitalia de totu sas tratas, fintzas cussas in partèntzia dae s'aeroportu Costa Smeralda. Pro sos sindacados s'ùnica cosa chi podet fàghere Air Italy est de bolare dae Terranova a Roma e Milano presentende una proposta chentza cumpensatzione econòmica, finas ca sas tratas de s'iscalu gadduresu sunt sas chi rendent de prus e su chi si perdet in sos bolos de continuidade aèrea lu diat aparisare su balanzu chi arribat aplicende su prètziu prenu a sos passegeros non residentes dau chi non b'est prus sa tarifa ùnica. Sos sindacados pedin a Air Italy de torrare chi eja a sa Regione de prorogare dae prima die a su sèichi de aprile sa conventzione betza ponende in bèndida sos billetes. Como sun isetende de bìere su chi faghet sa cumpannia pro valutare si est bera sa voluntade de sighire a cunsiderare s'aeroportu de Terranova Sa base da ube mòghere pro fagher crèschere sa cumpannia a pustis de s'intrada in su pacheto atzionàriu de sa Qatar Airways. Sa vertèntzia chi pertocat su prètziu de su late est su primu pessamentu pro totu sos chi faghent parte de sa filiera de su late e pro sas istitutziones regionales puru chi ant convocadu un'àteru addòbiu pro pònnere paris sas positziones diferentes e arribbare a una sìntesi. De sos problemas de su mundu de sa campagna nd'ant faeddadu custu manzanu in Nùgoro in s'ìnteri de unu cunvegnu promòviu dae sa Coldiretti provinciale. S'ocasione est istada sa proietzione de su docufilm Pastori in Barbagia de su giornalista Antonio Rojch. A pustis ant fatu su dibàtidu supra sa vertèntzia de su late, presentes su presidente de sa Coldiretti Sardigna, Battista Cualbu, su diretore Luca Saba, su presidente de sa Coldiretti de Nùgoro e Ozastra, Leonardo Salis e su diretore Alessandro Serra. Semus pedinde a totu sa trasformatzione un'isfortzu de cussèntzia sociale pro cumprèndere chi non si podent sarvare petzi sos bilàncios pròprios, ma est netzessàriu a fàghere vìvere e andare a dae innantis sos pastores puru. At nau Cualbu, presidente de sa Coldiretti Sardigna. Bi cheret unu sinzale de unidade pro chie nos est pompiande e benit a Sardigna a ispeculare supra sas cuntierras nostras e si depet fagher chin unu pretzu de acontu dignitosu pro sos pastores. A oje semus firmos a sos sessanta tzentèsimos propostos in su mese de Santu Gabine e semus biende sas primas cunsichèntzias, at sichiu Cualbu. Cando non b'est una mirada de filiera e de acordu, ma si ghetat a pacare totu a sa parte prus dèbile, sas reatziones sun sas chi semus connoschende. Sos dipendentes de s'Agentzia Forestas aderentes a sos sindacados Sadirs e Confederdia ant fatu un'àtera manifestatzione suta su Cussizu regionale a pustis de s'impugnatzione de su Guvernu Lega Cinque Stelle in sa Corte Costitutzionale de sa leze regionale barantatres de su duamiza e decheoto aprovada in Sant'Andria chi faghet intrare sos dipendentes de Forestas a su cumpartu de sos regionales. Pro s'esecutivu Conte, sa Regione aprovande sa leze ch'at barigadu sas cumpetèntzias istatutàrias suas, a manera particulare sa prerogativa supra sa cuntratatzione de su personale de s'amministratzione pùblica chi su Guvernu cussiderat de cumpetèntzia mera e sìnchera de s'Istadu. Oje su Cussizu s'est riuniu in sètia istraordinària pro discùtere e aprovare una modìfica a sa norma chi aiat permìtiu s'incuadramentu in su sistema Regione de batomizachentusetantanoe traballadores primas incuadrados comente dipendentes agrìculos. S'Assemblea at aprovadu a s'unanimidade sas modìficas a sa norma, como colat totu a su Guvernu. Sa Giunta regionale eris at firmadu su decretu chin su cale s'assessoradu de s'Agricoltura dat mandadu a Argea pro publicare su bandu chi pertocat sa misura Sustentu a sa preventzione de sos dannos cajonados dae sos focos a sos padentes, disacatos naturale e fatos catastròficos in s'àmbitu de su Pianu de Isvilupu Rurale duamiza e batòrdighi duamiza e binti. In su decretu bi sun sas diretivas pro s'atuatzione de sa misura pro s'annualidade duamiza e dechenobe. Pro su bandu a disponimentu bi sun deche milliones e trechentoschimbantotomiza euro. Cada progetu podet pedire fintzas a unu màssimu de duchentamiza euro e non si podent presentare dimandas pro investimentos de prus pacu de bindichimiza euro. Sos beneficiàrios sun privados e comunes, meres de superficie forestale, a sa sola o assotziada. Su sustentu at a èssere suta forma de contributu in contu capitale pari a su 100% de sos costos ammissìbiles. Semper eris, sa Giunta regionale, gràssias a sos dechesete milliones e setichentamiza euro prevìdios in sa finantziària regionale, in annanta a sos fundos de su PSR, at finantziadu sas istrategias de isvilupu locale in sa misura dechenobe de su Programma de Isvilupu Rurale duamiza e binti in favore de sos grupos de atzione locale. Sa delìbera recùperat sos duos GAL chi che fin istados bocados in precedèntzia e duncas como sos finantziàbiles sun in totu dechesete. Su tantu de su dinare at a èssere spartiu intre sos GAL cunforma a paràmetros territoriales, nùmeru de abitantes, superficie e nùmeru de comunes de s'àrea leader, gai comente istabiliu dae su bandu de seletzione. In s'ìnteri andat dae innantis su negotziadu chin sa Commissione Europea pro crèschere chin duos milliones e chimbicentamiza euro su dinare pro sas ispesas de funtzionamentu de sos GAL. Custu manzanu in s'Aula Magna de su Cussòrtziu Universitàriu de Nùgoro an inauguradu sa 'e bàtoro editziones de su Master in Àrea Crìtica e Emergèntzia Sanitària riservadu a sos infermieris. Sa punna est de dare una formatzione ispecialìstica supra s'anàlisi teòricu-pràtica de sas problemàticas ligadas a sa gestione e assistèntzia de su patziente chin patologia crìtica in cuadros clìnicos de emergèntzia e de isvilupare cumpetèntzia infermierìstica avantzada e ispecìfica de s'àrea crìtica e de sas emergèntzias sanitàrias pro garantire un'assistèntzia de calidade arta meda. Su master, in prus, cheret isvilupare istrategias de assistèntzia infermierìstica avantzadas pro gestire bisonzos clìnicos cumplessos in sas pessones chi rechedent unu ricòveru in un'unidade ospedaliera de àrea crìtica e de sas emergèntzias siat de caràtere generale siat ispecialìsticu. Aberguare e monitorare sos bisonzos de sos utentes operende a manera integrada pro garantire resurtados de benistare fìsicu, psìchicu e sociale. Prevènnere, sejare e tratare deretu cumplicàntzias a gàrrigu de sas funtziones vitales de su patziente pro impreare aparechiaduras cumplessas de profetu pro monitorare sas funtziones vitales e aplicare prescritziones terapèuticas e diagnòsticas semper in s'àmbitu de sas cumpetèntzias pròpias. Cancro, preventzione non stop dopo i 65 anni est sa campagna natzionale de preventzione de sos tumores in sas pessones antzianas fata dae AIOM, s'Assòtziu Natzionale de Oncologia Mèdica in totu su territòriu italianu pro informare sa populatzione chi at prus de sessantachimb'annos e chi oramai rapresentat de chimbe una pessone, de su chi tocat de fàghere pro prevènnere sos tumores. Sos datos AIOM nana chi su sessantabator pro chentu de sos tumores corfit sas pessones chin prus de sessantachimb'annos e s'arriscu est baranta bortas prus artu pro chie at un'edade dae sos binti a sos barantabator annos. Sa campagna natzionale de AIOM, cumintzada in Capidanne, eris at fatu tapa in Nùgoro, in s'ìnteri de un'addòbiu fatu in sa sala cunferèntzias de sa Confidi. S'addòbiu est istadu ammaniadu dae s'Assòtziu pro sa difesa de sos diritos de sos antzianos, dae sa Uil Pensionados, chin su patrocìniu de su Comune de Nùgoro e dae Senior Italia. Pro su Comune de Nùgoro bi fit Valeria Romagna, assessora a sos servìtzios sociales. Sa dutora Giuseppina Sarobba, coordinadora regionale de AIOM Sardigna, at fatu sa relata mèdicu-iscientìfica de ue est essiu a campu chi sas pessones de prus de sessantachimb'annos non sichin un'istile de vida curretu. Su deche pro chentu pipat, s'otantanoe pro chentu non mànicat frùtora e berdura a manera regulare, Su bintichimbe pro chentu faghet una vida sedentària e su dechenoe pro chentu bibet tropu alcol. E pro sa literadura iscientìfica totu custos sun fatores de arriscu chi cajonan su baranta pro chentu de sos tumores. In Sardigna miliardos de euro de investimentos zai istantziados, pacados chin sas tassas de sos sardos, sun firmos pro neche de sa burocratzia. A denuntziare custu disacatu in s'ìsula ube mancat su traballu e sos zòvanos emigran est Giorgio Del Piano, presidente de Confapi Aniem Sardigna e vicepresidente natzionale de s'Assòtziu Natzionale Impresas Ediles e Manifaturieras. Del Piano pedit a sos sete candidados a presidente de sa Regione de si picare s'impinnu, in casu de eletzione, de isblocare in presse sos fundos chi zai bi sunu. S'assòtziu at carculadu chi sunu oto sos miliardos de investimentos pùblicos e privados zai istantziados e firmos. Del Piano a sos candidados ammentat chi, segundu s'Istat, cada euro pùblicu in investimentos infrastruturales ativat investimentos diretos e indiretos pro tres miliardos e mesu e cada miliardu gènerat bindichimiza e chimbichentos ocupados novos. Gastende sos oto miliardos a disponimentu in Sardigna si diant pòdere bocare a pizu chentutrinta-miza postos de traballu. E, mancari sas lezes de bilànciu regionale in sos ùrtimos annos apant postu a disponimentu risursas de importu, sunt totu blocadas pro neche de proceduras amministrativas impossìbiles. Su prus de sas bortas bi cheren annos pro fagher partire unu cantieri E in s'ìnteri sas aziendas fallin e sos traballadores los licèntzian. Sa Polisportiva Gigliotti Team de Nùgoro in sos campionados italianos assolutos de lota grecu-romana fatu in su fine chida passadu in Ostia est essia sa 'e binti in mesu de sessanta iscuadras partecipantes. S'iscuadra nugoresa est istada s'ùnica formatzione sarda a àere partetzipadu a sos campionados chi rapresentan unu mamentu importante de una disciplina chi at fatu s'istòria de s'isport mondiale e olìmpicu. S'iscuadra Gigliotti at presentadu tres atletas, sos frades Edoardo, Giovanni e Marco Gigliotti, chi an cumbàtiu in sas categorias novantasete, setantabator e otantases chilos e si sun totu distintos, mantenende artu su nùmene de s'isport nugoresu chin sos menzus ispecialistas italianos de sa lota grecu-romana. Cuntentos mannos duncas de sa trasferta de Ostia, ca sos atletas nugoresos an cunfirmadu sa balentia e s'impinnu de un'iscola de lota barbaricina chi gareggiat peri in àteras disciplinas che a s'istrumpa, su sambo chi est sa tècnica de difesa personale de s'armada russa soviètica, su judo e sa lota lìbera. E pròpiu chin sa lota lìbera su Gigliotti Team at a èssere impinnadu torra in Ostia e in prus de sos frades Gigliotti an a partetzipare puru Roberto Gungui chi gareggiat in sa categoria otantases chilos, Maria Luisa Floris categoria chimbantasete chilos e Manuela Mulas in sa categoria chimbanta chilos. S'incras de s'addòbiu de sa mesa pro faeddare de su prètziu de su late fatu in Casteddu e chi no ant risoltu nudda si non de trantzire cale si siat detzisione, sos pastores sunt semper prus iscunnortados e nechidados. Custu manzanu s'ant dadu apuntamentu in sa chentutrintunu in su Nurache Losa, ube ant fatu una manifestatzione de protesta. An firmadu un'autobotte trasportu latte ch'an isbodiadu totu su càrrigu in mesu 'e su caminu e su matessi an fatu sos pastores arribbados dae su 'e Nùgoro chin sas làmias de latte in pessu murtu. Sa situatzione est metzana e biet a cuntierra pastores e industriales de su latte pro su prètziu de su latte, chi a su pastore liu pacan sessanta tzentèsimos, Unu prètziu cunsideradu tropu bassu dae sos pastores chi non bastat a lis pacare sos gastos de sa produtzione. Sa mobilitatzione s'est isparghinende in totu sa Sardigna, totu sos allevadores preferin a che l'imbolare su late pro non lu bèndere a su prètziu istabilidu dae sos industriales. Ma sa mesa pro faeddare de sa chistione, mancari belle totus sian cuncordes chin sos artìculos de s'acordu in discussione, est firma pròpiu supra su prètziu de su late. Una de sas ipòtesi pro isòrbere su problema est chi sos industriales e su mundu cooperativisticu pican pichen in cunsideru un'intesa chi lighet su prètziu de su late a su prètziu de su pecorinu romanu in su listinu de Milano. Ma su tempus est colande, sas protestas de sas ùrtimas oras mustran chi sa situatzione est posta male. Est pretzisa a fàghere in presse s'acordu chi cunsideret sos interessos de totu sas partes in campu. S'amministratzione comunale de Nùgoro dat a ischire chi sa Giunta de su Sìndicu Soddu at deliberadu s'aprovatzione de s'interventu pro ch'acabare su tretu de s'istatale chentubintinoe intrende a Nùgoro circonvallatzione sud. Sa Giunta regionale, si leghet in su comunicadu de su Comune, at aprovadu sa programmatzione de sos interventos pro ch'acabare infrastruturas viàrias e interventos istruturales de rucradas istradales prevìdias dae su Patu pro s'isvilupu de sa Regione Sardigna, firmadu in su duamizesèighi, finantziadu chin su dinare de su Fundu de Isvilupu e Coesione duamizebatòrdighi duamizebinti. In cust'àmbitu, su Comune at àpiu unu finantziamentu de unu millione e setichentostrinta miza euro pro ch'acabare un'infrastrutura chi sa tzitade fit isetande de meda e chi como s'at a poder fàghere gràssias a custu dinare de sa Regione pro cumpletare sas istruturas viàrias de s'ìsula. Sa tzitade duncas at a poder àere un'artèria de comunicatzione noba de importu chi at a mezorare s'intrada de sa zona ovest de sa tzitade, Badu 'e Carros, Corte e Città Giardino. Unu resurtadu importante pro s'amministratzione comunale, concruit sa comunicatzione, chi dae printzìpiu de su mandadu at traballadu pro ricualificare sas periferias.